Horlamanın tedavisi, horlama alanını saptamaya yarayan muayene yöntemlerinden sonra özellikle uyku endoskopisiyle kişinin hangi bölgesinde titreşim olduğu, horlamaya yol açan nedenler olduğunu saptadıktan sonra buna yönelik girişimleri planlamaya dayanır. Burundan ses tellerine kadar hava yolunun izlediği alanda nerelerde problem var ve nerelerde tıkanıklık var? İyi, kaliteli bir uyku için burun açıklığı birinci şarttır. Bu nedenle burnun değerlendirilmesi, buradaki problemlerin çözümlenmesi. Daha sonraki aşamadaysa hastanın yumuşak damağındaki, küçük dilindeki ve bademcik bölgesindeki, yani o yumuşak damağın çeperlerindeki problemi saptayıp bunları gerginleştirici ve sarkan dokuları bir miktar küçültücü ama tamamıyla almadan bir takım müdahaleler ya da gırtlağın kapağını kapatan epiglot dediğimiz yapının titreşiminden kaynaklanıyor ise bu bölgeye bir epiglotun titreşimini engelleyici cerrahi prosedürler uygulamak gerekiyor. Horlama biliyoruz ki hastalarda uzun dönem sonra apnenin uykuda nefes kesilmelerinin bir habercisi olabiliyor ve tedavi edilmesi tabii kişinin çevresine verdiği rahatsızlıktan dolayı olduğu kadar ileriki yıllardaki apnenin bir tetikleyicisi olması nedeniyle de tedavi gerekliliği oluyor. Ama burada en önemli şey, dikkat etmemiz gereken şey, geri dönüşü olmayan ve kişiye ciddi ameliyat sonrası olmayan problemleri yaşatmamak ve geriye dönüşü olmayan cerrahi girişimler uygulamamak gerekiyor. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Kişiyle bunları paylaşmak, detaylı bir muayeneden sonra anlatmak. Tabii sadece cerrahi yöntemler yok. Konumuz bu olduğu için bunlardan bahsediyorum. Diğer genel yöntemler, kilo vermek ve diğer sistemik hastalıkların da birlikte değerlendirilmesi ve bir problemin genel bir problem olarak ele alınması gerekiyor.